Tunggu-tunggu lo, cek taruih, eh. Nah. Ka tepian. Bungo aku. Dah tu, dah bisuak ancak tu mah. Modal bandi ko. Bisa modalan. Oh, jan serius sanak. Bao galak se lah, tapi jan sampai galak surang. Beko gilo sanak kecek urang beko. Haha, jan lupo like, komen, dan subscribe. Iya. Nak tinaga ni kau dia masuk ah, tau. Iko bana do kau kameh-kamehan. Ah, tu ndak nampak. Alah, ampek mato kau indak nampak dek kau dah. Cigan. Iyo. Liek dek kau cigan no, pa. Ah, cigan. Alah, lah. Baa kau lah, alah punah bana pinggang kau. Tantu lah iyonyo. Habih dek jo maso-maso mudo dulu, ah. Nak wak cuma baduo baru kalau beto yo. Mami nantu ka jadi biak. Itulah alun jo pulang. Alah tinggi matoari, paruik den lah lapa. Alun jo dibaok ane sarapan tu deh. Itulah. Ma lah ko. Paling kaminan pagi alun lah dah. Den dah kakao dek den maambiak tu dek jo. Ah, tu, tu, tu ai pulang tu. Tu je pulang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Awak siapan nonton sama aja, Bak, dulu deh. Bah, ko lambek bana kan pulang. Dari tadi lah manggiti-giti, paruik den lapa. Mungkin lah rami di lapau tu mah. Alun jo lah ya. Makan ka piriang lamo bana. Sabalah kau saketek, Piak. Kau katu mudo nak baiak dah, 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 kan? Lagi lentong, eh. Nah, duduk siko dah. Makan, Mai. Makanlah lai, Bak, Mak. Jadi. Dah makanlah lai. Abih, abih, anu. Kok ado daun limau lo tu? Ijau ami tu, Piak. Kadek tanah ubah. Kau nak makan tak, Piak? Iyo, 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 Bak. Kanyang dah. Dah beres-beres lah karajo, eh. Abang makan mamak, yo. Oh, yo. Apo ari kau tu? Weh, mamakan lontong tadi. Baa kok dibeda ni, mi, mi kuniang, mi hijau. Yo tau mah, kesukaan den hijau. Babeda-beda, baa kok dek. Acak nan warna kuniang tu pado warna hijau, dek, dek. Dah baa, kan abih ari kau ni mah. Dah. Ndak ngecek-ngecek ka, ka pai karajo dah. Karajo banyak, ah. Yo, den ka lapor lah. Manga tu? Balanjo mah, untuak makan siang beko. Dah bali lah. Ai, elok ah. Yo, dah bali. Hati-hati yo. Iyo, tadi lah sabuik ka mak mah. A ka balian den katupek lamak deh. Katupek lamak nyo. Ah, tu kau balian den lapeh nah, ado inti sakah eh. Untuak abak kau tu mah. Eh, lamak deh. Jadi, jadi. Kau balian deh. Ado. Eh, mak di lua nyo? Iyo, den di siko lah, den mancaliak angin, guys. Yolah, Bapak Yul deh. Assalamualaikum, Mak. Ayo, waalaikumsalam. Oh, Ne. Apo ya? Ne bali bawang 5.000, lado 5.000, oh, sipadeh 5.000, langkue 5.000, talua 5.000. Eh, itu je lah ni. Lapek bainti. Oh, lapek bainti saka. Samo katupek lamak. 5.000, 5.000 sado, eh? Yo, 5.000 sado, eh. Serba 5.000 sado, eh, nyo? Yo. Bara tu ni? Tolong lah dulu ni surang. Apo pitih kurang namo e ko? Ma sampai ko? Jadi kurang lo jaga, eh? Kurang pitih, Wak. Iyo, kurang lo jaga, Wak. Salain alek dapua tu, jan dikurangan ni lah. Kurang ko nyo, muai nyo. Lah. Samo ni. Kasih minyak ni. Yo, samo. Deh, ndak bisa deh katupek lamak untuak amak deh. Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam. Pasan amak nak duo balian doh. Ah, nak kau balian. Tio nak cukuik doh, iko sagalo 5.000 bali alek dapuanyo. Masan kau jo tu ni. Lah, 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 batanang lah kau lah. Lah, masak mak deh. Pitih lah, anjo lai diagiah anak tu. Lapek inti je nak tabalian. Kadang antahlah den dapek minantu model tu. Eh, lah barubah eh kampuang ni. Makin gagah eh. Banyak rumah ruko ah. Dah lamo dah ka kampuang. Eh, piye. Ah, bah, akustik, bah. Amo ko, bah. Tangah ari lagi, eh. Lamo ni deh. Tingga topi ko, ha. Iko awak lalok, eh, lalok lo. Minantu lah ko. Awak lalok, eh, karajo nek, eh, ko sato lo, eh, lalok. Allahu Akbar. Assalamualaikum. Diak. Oi, Diak. Ma lai ko? Diak. Lalok ko. Di ma lalok ko? Eh, iko, iko. Dah bao nasi, ah. Iko, ah. Dah bao nasi ko, ah. Nasi apo? Tu, ah, dok sambang tu bao nasi. Botak juo lah. Dah surang ni. Tadi dia masak lo. Tadi ah, itu lu iko lah makan lo, buang-buang ah. Banyak ah. Mamak jabak ya. Dah, ado ampak tadi dah. Oh, pulang dah. Ayolah, jadi siapa nanti? Alah pulang, Yuang. Alah, Mak. Iko ado nasi labiah. Ado siko makan, Mak, lah. Bak di ma, yo? Kama abang tadi. Bak. Nasi bungkuih, Bang. Mah, gaek dia, Bak. Bak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, siko duduak, Bak. Duduaklah, Bak. Dari ma, Bak, tadi ko? Kuat mambarasiahan parak, ha. Bak, mah, eh, gaek rumah, eh, lai ko paniang lah pulak tu. Iyo. Aduh, iko kan, ah. Ndak, kagu banyak bana. Tiro tu sudah, Bak. Ko ladiang, Yuang. Bali nasi bungkuih nah, Yuang. Gadang lagi. Dah bali doh. Dah samang tadi mati ah. Letak di bawah labiah ah, duit pulang. Duit. Halo. Sia ko? Eh, di kampuang ni, ah. Sia ko? Oh, si Agil, apo kaba, Gil? Ai. Ai, di ma kini? Tia tu. Eh, kontak, ado kontak tu. Ado, kirim lah. Ah, yo, aku main game. Lau. Baitu, Mak. Jadi, duit samang aja, gaji. Ah. Terus kita coba. Limo. Ada dah. Makasih, Yuang. Ah, itu untuk adiak dan untuk dapur, eh. Itu untuk dapur. Iyo. Mana bak dia, dia mak tadi. Itu rokok bak lah. Tidak ka mak. Eh, rokok, ka rokok, eh, jodoh. Oh, iyo. Bini ang tu jan ang manjo-manjoan yo. Ko karajo ke ndak tantu dek ang doh. Den lalok, eh, lalok lo. Den kok mudo sadoe ko barasiah dek den ko. Jan dipakecekan jo minantu tu. Indak mampakecekan doh. Memang we tu manjo. Sadoe nak pandai. Pokok e ang aja bini ang tu lah. Jan ang danga nak kecek mak. Yo lah, iyo agak ijo lo liak lah. Ambiak barang dulu. We e harus mandanga kecek den. Aden induak e. Ya, siko surang. Oh, paneh ah. Siko-siko tu angek nan. Nah, ado apo? Oh. Baru ado mancil. Ndak mahal. Ado apo, ado masalah? Ado masalah situ lah. Bana ado. Ado dek, aduh. Karajo ado, dek. Iyo bana ado. Iyo bana. Pai karajo dulu, dek. Ah, elok tingga. Dek. Ko ndak Andi kawan SMA awak ko? Iyo mah. Iya, taruih-taruih aja. Kama tadi, nyo ningga-ninggaan urang, nyo urang ka numpang, gai. Yo nah, lah numpang, duduak siko. Ima urang ka duduak. Ndak, jalan lah. Lah. Nah, lah. Galak-galak ni. Tunggu, tunggu, tunggu lu. Kita taruih, eh. Nah. Ka tepian. Bungo aku. Ndak ado doh, bisuak rancak tu mah. Modal bandi ko. Bisa modalan. Halo. Halo, assalamualaikum, Tia. Waalaikumsalam. Apo kaba, Tia? Alhamdulillah, baik. Di ma Andi ko? Awak di kampuang kini, ah. Tia di ma kini? Oh, pulang kampuang Andi yo. Iyo, di rumah kini. Lah jaya bana Andi nampaknyo kini mah. Alhamdulillah lah. Awak ado oleh-oleh ka Tia? Oleh-oleh a tu? Oleh-oleh dari rantau. Oh. Ayo. Tu yo japuik ka rumah Andi ko. Halo? Halo. Basobok tampek loniang dulu, banyak. Di loniang pas awak acok duduak di situ dulu. Yo. Jadi, jadi. Jam bara, Ndi? Beko, oh, beko ka baliak. Jadi. Ha. Yo, Ndi. Waalaikumsalam. Patang je lagi lah. Lamo je lah latihan badan tu. Gagah. Eh, Tia. Andi mah. Duduak lah lu. Eh, geser saketek, Ndi. Tumben Andi dulu nan tibo ko, biasonyo urang lamo manunggunyo. Gilo lah, lai, kan? Tu Andi tu? Indak, indak kawan mah pakai. Oh. Ban, kama tu Andinyo tadi gagah na bantuak tu Andi di WA. Avanza mah? Indak, tu oto sport tu Lamborghini mah. Waduh, lo namo oto Lamborghini. Ndak tamuik di sawat tu, tingga ne di Korea tu. Oh. Baa Tia ko latih kan, tu laki tu. Eh, awak ka bagi hadiah tadi, eh? Iyo, manyo oleh-oleh. Ko oleh-oleh. Ko. Masih ka dulu jo Andi lai mah. Iyo, tu nan dulu, eh, nak. Eh, tapi ko apo? Sarangi. Sarangi. Apo arti sarangi tu? Koko, kalau bahaso Korea, sarangeyo. Oh, sarangeyo. Iyo. Sarangeyo tu apo? Kalau bahaso awak, awak setia nye. Andi ko bana nak suko nak marah dari dulu. Ih, boleh lah awak ni. Sia bini den ko? Mai baduo-duo tu. Andi ko dah. Manga duo ko? Ado, iko kawan adiak dah. Kawan SMA. Ayo, Di. Baduo ko? Iyo, tadi iko nyo baru pulang. Di iko udah Tian, Di. Laki suami Tia? Iyo. Sobok ko namonyo ko. Iyo kan, ado itu, nyo pulang dari rantau, keceknyo kan bagi oleh-oleh. Ah, oleh-oleh lagi, eh. Iko lagi nyo. Ah, itu tu pacik gua. Ah, pulang leh. Ah, itu nasi labiah patang lamak, eh, makan. Alah balaki aja tu, awak agak ka sanang, eh. Lah, dah manga nan sudah mulai baduo tu, Mak? Sakik dah. Manga namonyo kasa bana ko? Manga duo-duo nan. Sia bajak tu? Lah, ado sapo nyo kawan adiak? Kawan tu jage mo deko, ha? Iyo, ma tahu adiak tu iko je dak tantu apo arti doh. Uda dak pernah bagi iko doh, nyo doh. Apo guno iko ko? Lah Uda agiah sadolah, eh. Iduik jo mati untuak adiak ko mah. Apo yang Uda agiah sadolahnyo tu? Karajo tu mah, pai pagi pulang patang. Adiak model tu jo urang lain. Manga namonyo model tu tu? Eh, karajo Uda tu entah adiak ndak mah. Adiak salamo ko jadi pambantu jo di rumah ko kayaknyo. Bantu baa, salamo ko kan Uda karajo untuak adiak. Iyo, karajo untuak adiak, untuak a tu alek dapua se nyo mah. Lipstik jo ndak tabali dek adiak, ado badak ni ndak ado doh. Ni, ai, tu jo. Lakek lah, caliak kalua. Weh, mari, mari, anak den ini tu jo. Kek, bujang jo. Uda mangarati ndak parasaan adiak salamo ko? Indak, kan? Ai, ai, ai. Manga ko mari, mari, bujang den, ha? Ah, kau bini palawan bana ko. Tiang lo kau mariak laki kau. Karajo kau jo di rumah ko ndak ado nan batua. Karajo lalok, main HP jo karajo kau. Alah, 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 alah. Bia jo katonyo. Lai bakarajo nyo nampak den piak. Bilo ai bakarajo. Waktu kau lalok di sinan tu mah. Oh, jadi amak nan salah salamo ko. Amak kecek, iyo, indak bisa jadi bini nan elok. Amak minta maaf deh. Salah ado, Mak. Menurut awak, induak ko ndak ado yang salah doh. Mungkin iko cuman kesalahpahaman antara awak sajo. Iyo. Itu apo yang kalian pacakakan tadi namonyo? Inyo basobok ka sini. Duduak baduo. Nampak dek awak. Itu kawan SMA awak, Bak. Kebetulan inyo katonyo inyo maagiah oleh-oleh. Yo, awak dek ati awak tu agak ibo tadi tu, lupo minta izin ka Uda. Ayolah, badamailah baduo deh. Cukuik kami. Iban ambo diko, ambo diko. Kami bana baiyo-iyo je ni, walaupun lah tuo-tuo ambo diko bana. Apo nak baiyo-iyo dek jo? Ajo jo pamaleh dulu karajo. Capeklah tolong ambo dah. Capek dah. Caliak tu. Inyo takuik dek bini, patuiklah rukun laki mati, eh. Ah, jan kayak gitu, Abak, Uda tu mah. Acok lah, Uda, patiang jan bubuih lah, yang itu lah. What's up, bro? Kami dari Jabulek Channel. Jangan lupa untuk like, komen, dan subscribe video ini biar kami semangat bikin videonya. Ya, juga tuh di-share ya. Sayang. Ya. Ayo lah kau nak.